tassen. Ja. Dis baie verkeerd nie wat die kwaliteit is. Ekskuus. Ja, dis baie. En trek sy die rekkie uit Ja. met 'n spoed. Toe maar, nou gaan jy nie meer rekkie nodig hê. Ik heb nog wel een lang die foto's genomen van. Ek het jou. Ek nie vergeet nie. Gewoon met kan niet meer vast. Die daar natuurlijk de dag nog. Hij moet zijn gezien. Daar komt gewoon. Zit je het zoet? Awesome. Wat nou? Oh, dat is die video is nog goed. Snel gaan je haren worden. Zit je al aan je